Mae'r ddau siaradwr nesaf, Dr Elin Royals a Dr Hugh Lewis, yn cynrychioli adran gwleidyddiaeth rhyngwladol ym Mhrifysgol Aberystwyth. Mae maes polisi a chynllunio iaith ymysg y prifeisydd lle mae Elin yn ymchwilio ac wrth astudio ieithoedd rhanbarthol a llefrifol yn Ewrop, mae'n cyfrannu at ddatblygu'r sylw i bolisi iaith o safbwynt gwyddor wleidyddol. Bach o trivia, roedd mam Elin yn athrawes Gymraeg i Colin yn Ysgol Rhyddfelen. Felly, da iawn mam Elin. Mae arbenigedd Hugh yn cwmpasu meysydd megis polisi chynllunio iaith, adfywio iaith a gwleidyddiaeth Cymru ac athroniaeth wleidyddol gyfoes. Colin oedd arholwr treithawd doethuriaethol Hugh yn 2009 ac mae'r ddau wedi cynweithio'n gyson ers hynny. Felly, gai wahodd chi i gyflwyno. Diolch yn fawr. Bach o double act gyda ni. Fi sy'n dechrau arni. Felly dwi'n gobeithio bod hwn yn mynd i weithio. Dyma ni, da ni'n mynd i siarad am arloesi ac arfer da, tueddiadau cyfoes a heriau lywodraethau a chymdeithas sifil. Yn gyntaf, da ni eisiau parhau'r diolch hefyd, Colin, am fod mor gefnogol o'n hymchwil ni, mor barod eich cyngor ac mor barod i rannu'ch ymchwil chi efo ni. A mae'n profiad ni yn adlewyrchu cymaint o bobl eraill sydd yma heddiw a sydd ddim yma heddiw o'r byd academaidd a pholisi i ymarferwyr a ymgyrchwyr llawr gwlad. Mae'n beryg mewn ceisio crynhoi cyfraniad academaidd mor fawr, ond oedden ni eisiau trio tynnu sylw at rhai meysydd oedden ni'n meddwl oedd yn allweddol. Da chi wedi sefydlu polisi iaith yng Nghymru fel maes ymchwil aml ddisgyblaethol. Da chi'n ymchwilydd traws ddisgyblaethol cyn i hynny fod yn ffasiynol hyd yn oed. Ac nid maes i sosio-ieithyddiaeth yn unig ydy polisi a chynllunio iaith. Ac wrth gwrs mae hynny wedi gwneud cyfraniad ehangach i faes polisi a chynllunio iaith fel mae'n cael ei weld yn rhyngwladol hefyd. Elfen arall allweddol ydy sicrhau bod polisi iaith Cymru yn cael ei drafod mewn cyd-destun cymharol, da ni wedi gweld chi'n neud o heddiw. Ac mae'r pwyslais cryf mae'r waith cymharol, bydd da ni gyd yn gallu cael o ystyried ar draws achosion gweitha'r gwahaniaethau rhyngddyn nhw. A da chi hefyd yn reit glir eich safbwynt, does na ddim man gwyn man draw, chwaith. Gallwn ni ddysgu, ond da ni gyd yn gorau wynebu heriau gwahanol yn achosion gwahanol. Ac yn olaf, ac eto, da ni wedi gweld hyn heddiw, da chi'n cysylltu cwestiynau adfywio iaith efo cwestiynau mawr a tueddiadau ehangach. Enghraifft, y cyswllt rhwng iaith a chydraddoldeb cymdeithasol, a'r cyswllt rhwng iaith a lles y cyhoedd, y syniad o public good, da chi wedi siarad amdano fo'n barod heddiw. Drosodd i Hugh. Dyna ni. Dwi'n gallu defnyddio'r... Dyna ni. Dwi'n meddwl, y cyd-destun i'r sylwadau a'r cwestiynau dyn ni eisiau codi heddiw yw yn eich cyntaf ffaith bod yn rhyngwladol a draws y byd, ymdrechion adfywio iaith wedi dod yn fwy cyffredin dros y degawdau diwetha. Ac mewn nifer heleth o gyd-destynau mae hynna'n golygu gwaith llawr gwlad go iawn. Yr ymdrechion mae'n cael ei arwen gan y cymunedau iaith ei hunan. Ond yng nghyd-destun Ewrop, yn rhannol o ganlyniad i brosesau fel datganoli neu rhanbartholi, dyn ni wedi gweld tuedd o lywodraethau iswladwriaethol yn dod i ymgymryd a mwy o'r cyfrifoldeb yn arwen ymdrechion adfywio iaith. Dyna'n sicr sydd wedi bod yn brofiad ni yng Nghymru, ond mae hynna'n cael ei adlewyrchu mewn llefydd fel yr Alban, ond tu hwnt hefyd mewn llefydd fel Sbaen mae'n drwg dy fi, yn Sbaen, yng Ngwlad y Basg a Catalwnia. Nawr, o safbwynt y sawl sydd a diddordeb mewn dyfodol ieithoedd llefrifol fel y Gymraeg, y Gaeleg ac yn y blaen, mae hynna yn rhywbeth i'w ddathlu. Mae'n arwydd o lwyddiant ymgyrchu mewn ffordd yr sefydliadoli cynyddol yma ar adfywio iaith fel prosiect. A dyn ni wedi gweld yn sgil hynny y defnydd o ddeddfwriaeth, ond hefyd cyflwyno ystod o strategaethau polisi a'r defnydd cynyddol o arian cyhoeddus i gefnogi adfywio iaith fel prosiect. Ond ar yr un pryd, mae'r broses yma, os liciwch chi, o
yn raddol troi adfywio iaith i fod yn brosiect polisi llywodraethol yn iawn rhyw, yn codi ystod o heriau neu cwestiynau sy'n angen i ystyried ymhellach. A rhain i'n gwestiynau i'r sawl sy'n gweithio yn y maes boed o fewn llywodraeth neu y tu allan. A be dyn ni eisiau gwneud yn yr ychydig o amser sgynnon ni yw just adlewyrchu ar neu ystyried yn well rhai o'r cwestiynau neu'r heriau hynny. A yn briodol iawn, mae dyfyniad gan Colin ei hunan yn cynnig man cychwyn defnyddiol i be dyn ni eisiau drafod. Mae'r dyfyniad ar y sgrin, falle bod Colin ddim yn cofio. Mae'n dod o, falle bod e'n angytuno erbyn hyn, ond mae'n dod o anerchiad gan Colin mewn cynhadledd gafodd i gynnal Rwsel nôl yn 2019. Mae'n amrym o bobl sy'n yma oedd yn bresennol bryd hynny, a thema Colin ar y pryd oedd adfywio iaith ar ddechrau'r unfed ganrif ar hugain. A mae yna dipyn yn y dyfyniad yma sydd yn werth adlewyrchu arno. Y ddadl ar y pryd oedd bod tuedd i drin adfywio iaith fel proses ar wahân mewn modd braidd yn fecanyddol, heb roi ystyriaeth ddigonol i faterion cyd-destynol pwysig. A mae'n sicr werth ystyried hynny, achos tra bod, fel o'n i'n sôn, y sefydliadoli, y troi adfywio iaith yn gynyddol yn broses bolisi llywodraethol yn rhywbeth pwysig, a cyfleoedd mae hynna yn cynnig i wella y cynllunio, y cloriannu, ac yn wir yr ymgais i broffesiynoli adfywio iaith fel maes. Mae wastad rhaid cofio ar yr un pryd bod adfywio iaith o ran ei hanfod yn brosiect sy'n galw am ymgydymia neu bod yn ymwybodol â phrosesau macro cyd-destynol sydd yn dylanwadu ar yr hyn dyn ni'n ceisio i gyflawni. Diolch. A adlewyrchu ar y math yma o gwestiynau a tynnu sylw at y math yma o dueddiadau fel y mae nhw yn adfeithio ar adfywio iaith heddiw oedd amcan prosiect y buodd Elin a finne a Wilson MacLeod yn y blaen fan hyn yn rhan o'i arwen rai blynyddoedd yn ôl a cyfraniadau gan nifer o bobl eraill gan gynnwys John Walsh a Colin ei hunan. A beth oedd rhai o gasgliadau'r prosiect na'n ceisio i danlinellu oedd y ffaith bod yna gymaint o newidiadau macro cymdeithasol heddiw yn cynnwys rhai o'r pethau dynodi ar y sgrin, enghraifft esblygiad bywyd teuluol a natur mwy cymleth bywyd teuluol a goblygiadau hynny i themau fel trosglwyddo iaith. Neu y trawsnewid mewn patrymau rhwydweithio cymdeithasol a bywyd cymdeithasol a goblygiadau hynna i ymdrechion i hyrwyddo defnydd cymdeithasol o ieithoedd. Neu yn wir fel dyn ni wedi clywed eisoes bore yma, y ffaith bod ni'n byw mewn oes o fudo rhyngwladol a goblygiadau hynny i ymdrechion i hyrwyddo caffael iaith a beth yw goblygiadau hynny i'r syniad o pwy sy'n siaradwyr newydd. Mae'r newidiadau macro yma yn beth sy'n angen cadw mewn cof, ac os liciwch chi dyma falle'r her cyntaf dyn ni eisiau bwysleisio yn y cyflwyniad, y ffaith bod adfywio iaith i'r sawl sy'n ymwneud â'r gwaith, eto fel ni'n dweud, boed o fewn llywodraeth neu'r tu allan, mae yna densiwn ynddo fe, achos ar yr un pryd mae'n golygu i raddau helaeth, ceisio gwrthweithio neu sefyll yn erbyn rhai o'r dueddiadau mawr yr oes, ond ar yr un pryd gallwn ni ddim anwybyddu y tueddiadau hynny, achos maen nhw'n aml iawn a goblygiadau sut mae pobl yn byw i bywyd ac yn ymwneud â'i gilydd ac yn y pen draw drwy geisio annog mwy o ddefnydd o iaith, ceisio effeithio ar y patrymau yna ydyn ni. Felly dyna falle'r her fwyaf cyntaf dyn ni eisiau pwysleisio. Mae hwnna'n rhywbeth dyn ni wedi trafod mewn gwaith blaenorol. Ond na i droi nôl i Elin sydd yn mynd i fynd mlaen i rai pethau mwy penodol dyn ni eisiau codi. Diolch Huw. Ac felly, yn y cyfnod yma lle mae llywodraethau isladwriaethol yn gynyddol arwain ar adfywio iaith, dyma falle rhai o'r heriau herio cyfoes oedden ni eisiau codi. Falle maen nhw'n reit berthnasol i Gymru, ond gobeithio bod yna berthnasoedd y tu hwnt i Gymru. Da ni wedi siarad am ymlawenhau yn y llwyddiant, ond nath y gweinidog hefyd godi y cwestiynau ynglyn â sut gallwn ni wella be dyn ni'n ei wneud hefyd. A dwi'n meddwl y beth cyntaf falle ydi, fel nath Colin sôn bore yma, y sialens bwysica falle ydi cynyddu defnydd iaith. A dwi'n meddwl bod ni'n gweld pwyslais cynyddol ar gymell defnydd, a mae hyn yn creu cydbwysedd rhwng hybu caffael a hybu defnydd sy'n egwyddorion allweddol i gynllunio iaith effeithiol. Ac dwi'n meddwl bod yna risg bod y targed o filiwn o siaradwyr wedi awgrymu taw cynyddu niferoedd siaradwyr oedd prif ffocws o llywodraeth. Ond doedd hynna ddim yn deg, oherwydd roedd pwyslais hefyd yn ail thema'r strategaeth fel da ni wedi gweld yn barod heddiw
ar gynyddu defnydd. A mae'r elfen yna mor holl bwysig, targedau penodol yn ymwneud â fo, y pwyslwys ar sicrhau hybywedd cymunedau Cymraeg fel lleoedd sy'n hwylus o'r defnydd o'r Gymraeg ym mhob agwedd ar fywyd, a hefyd pwyslais ar gefnogi pobl i ddefnyddio'r Gymraeg yn gymdeithasol yn y gweithle ac wrth ddefnyddio gwasanaethau cyhoeddus. Felly mae'r pwyslais yma ar gymell defnydd mewn gwahanol feysydd yn hynod o bwysig, a dwi'n edrych ymlaen i weld camau pellach o ymyrraethau penodol mewn ardaloedd penodol yn sgil argymhellion Comisiwn Cymunedau Gymraeg maes o law. Nodwedd arall o aeddfedrwydd polisi iaith ydy enghreifftiau da o gyfuno arfer cyfreithiol a chynllunio strategol efo'i gilydd i wireddu amcanion. Dyma ymateb i'r cyfle i gynllunio'n ieithyddol yn gyfannol a gwneud yr hyn sy'n buriodol i lywodraeth i wneud i wrthdroi shifft iaith neu o leia ceisio wrthdroi shifft iaith. A mae hefyd yn ymateb i sefyllfa gwariant cyhoeddus wrth i allu llywodraeth i ariannu ymyrraethau'n bwrpasol fod yn llai o bosibiliad weithiau. A dwi'n meddwl bod yr enghraifft cynlluniau strategol y Gymraeg mewn addysg o gynyddu'r rheidrwydd i gynllunio drwy reoliadau a chanllawiau iaith statudol yn dangos potensial i sut i ymateb i arafwch neu amarodrwydd ac annog symud i gynllunio'n fwy pwrpasol drwy ddefnyddio arfer cyfreithiol. Ar yr un pryd, tra bod deddfu penodol yn ymwneud â iaith yn bwysig ac yn ateb pwysig, mae yna her arall o integreiddio ystyriaethau ieithyddol i ystod y feysydd polisi eraill. Mae'r gweithredu traws bolisi yma yn un hynod o heriol, yn enwedig mewn meysydd fel iechyd, datblygu economaidd. Ac dwi'n meddwl bod yna gwestiwn ynglyn â ydyn ni'n llawn ddeall sut i ymateb i'r her yma o weithio'n draws bolisi, her sy'n fwy cympasu, nid yn unig Llywodraeth Cymru, ond Llywodraeth San Steffan hefyd. Mae Colin yn barod wedi siarad am potensial deddf llesiant cenedlaethol dyfodol yn y cyd-destun yma heddiw, yn creu'r rheidrwydd yna ar wahanol adrannau, ond ydy adrannau wedi mewnoli a perchnogi hynna. Dwi ddim mor siŵr hyd yma, gan gynnwys peth o'r tystiolaeth da ni'n gweld gan Gomisiynydd Cenedlaethau'r Dyfodol ei hun. Mae yna lot o weithgarwch a mae yna lot o bethau ffantastig yn digwydd, ond dwi'n meddwl bod yna rai meysydd lle falle gallu gweithredu'n bellach yn y meysydd anodd, cymleth, sensitif, llawer ohonyn nhw'n gysylltiedig efo'r sffer preifat, sy'n ymhell o fod yn syml i weithredu ynddyn nhw, ond maen nhw'n allweddol i wrthdroi shifft iaith. Enghraifft, pa ymyrraethau pellach allai cael ei datblygu ac falle yn cael ei datblygu i ymateb yn bwrpasol i'r problemau mewn diriwiad defnydd iaith mewn teuluoedd a cholli iaith yn sgil diffyg trosglwyddiad. Neu oes yna fwy gallwn ni'n wneud i ymateb i her mewn fudo. Sionwyd bore yma am heriau o ran y sector breifat. Un o'r pethau nas draw o fi o waith cynnog ar Rhian yn Mangor ac yn Sir Fôn oedd rôl y sector breifat mewn darparu gwasanaethau hamdden yn enghraifft, a be oedd graddau effaith hynny ar y cyfleon i ddefnyddio'r iaith. Sut mae modd ymyrryd y mwy pwrpasol. Am hwynt olaf fi ydy, mae rhai o'r heriau gweithredu'n gadarnhaol yma yn tanlinellu graddau dylanwad agwedd unigolion ac ewyllus gwleidyddol ar bob math o lefelau i wireddu amcanion polisi iaith. Mae'r rheidrwydd statudol yna, mae'r canllawiau gyd yna, ond mae'r ewyllus unigolion yn dal i gael dylanwad, ac mi ddangosodd astudiaeth Colin ar draws gorllewin Ewrop, y graddau gall gweithio'n sifil fod mor allweddol i achosi newid ddigwydd o gyfeiriad llywodraeth i wireddu polisi iaith. So mae yna rai yn brwydro ar y tu fewn, yn brwydro'n galed, ond mae yna eraill o'i cydweithwyr yn methu llawn werthfawrogi sgil effeithiau gweithgaredd a'i penderfyniadau nhw ar hyfywedd iaith. Yn yr un modd, mae'n gwaith ni, a mae hynna wir am bob math o lefelau lywodraeth yn dydi, a mae'n gwaith ni wedi pwysleisio graddau dylanwad ewyllus gwleidyddol ar weithredu polisi iaith ar draws achosion gwahanol yng ngorllewin Ewrop. Felly, sut mae sicrhau mwy o agwedd cadarnhaol at ieithoedd rhanbarthol neu leiafrifol? Da ni'n gwybod bod yna gefnogaeth o ddefol i ymdrechion adfywio,
Ond sut gallwn ni ddatblygu hynna'n bellach? Ydy'r syniad o gryfhau'r a dealltwriaeth o bwysigrwydd lles y cyhoedd, fel mae Colin wedi awgrymu yn un ateb, nath Cast yn siarad am hynna hefyd. Oes na dechnegau eraill gallwn ni mwyn sicrhau bod yr wyllus gwleidyddol ac agweddau mwy cadarnhaol i sicrhau gweithrediad rhai o'r polisïau sgynnon ni? Un sleid i gloi. Un her mewn ffordd arall i gyfeirio ato i gloi, achos nes i nodi ar y dechrau y ffaith bod y cynnydd ni wedi gweld mewn rôl sefydliadau llywodraethol a'r ysgwyddo mwy o gyfrifoldeb dros ymdrechion adfywio iaith sydd wedi deillio hynny yn rhywbeth i'w groesawu gan y sawl sydd wedi ymgyrchu a galw am hynny yn y maes. Ond ar yr un pryd, wrth i hynny ddigwydd, mae yna le i oedi ystyried a cloriannu y goblygiadau posib mae hyn yn ei gael i gyfraniad yr un mor allweddol y gymdeithas sifil, y mudiad iaith ehangach. A beth yw goblygiadau felly rôl mwy blaenllaw awdurdodau cyhoeddus, arian cyhoeddus ym maes adfywio iaith i ddyfeisgarwch egni annibyniaeth y mudiad iaith ehangach. Nawr mae hyn rhywbeth gyfeiriodd Colin ato tua diwedd i anerchiad bore yma. A mae'n gwestiwn pwysig. Mae'n bwysig oherwydd mor allweddol yw rôl arweiniol awdurdodau cyhoeddus a cyrff llywodraethol yn cyflwyno strategaethau neu'n buddsoddi arian cyhoeddus yn y prosiect cyffredinol o adfywio iaith. Mae adfywio iaith wastad yn mynd i fod yn brosiect sy'n galw hefyd am ymwneud cyhoeddus cyffredinol, am fobileiddio cyhoeddus. Achos wedi'r cyfan, fel ni'n sôn yn gynharach, be mae rhywun yn ceisio gwneud yw newid neu dylanwadu ar arferion bywyd unigolion neu teuluoedd. A mae'r dasg yna wastad yn mynd i fod yn rhywbeth na fydd llywodraeth, na'n wir unrhyw fath o fersiwn o fwrdd neu corff lled braeth arall yn gallu arwen arno ar ben ei hunan. Felly, mewn gwirionedd, beth dwi'n dweud yw bod angen cadw cof o'r ffaith bod adfywio iaith angen bod yn gymaint o fudiad cymdeithasol neu symudiad cymdeithasol ac ydyw o brosiect polisi cyhoeddus. Os dyn ni'n ystyried hynny'n mhellach, a falle gyda golwg ar y math o gyfraniadau ydyn ni wedi gweld ac gallen ni obeithio gweld gan y gymdeithas sifil ochr yn ochr a llywodraeth wrth geisio gwthio ymdrechion adfywio iaith. Gallwn ni feddwl yn eich cyntaf bod e'n golygu ystyried ar draws 3 opsiwn posib. Dwi'n mynd dweud bod hyn yn cwmpasu popeth, ond mae'n ffordd i ddechrau meddwl am hyn. Yn eich cyntaf bod mudiadau, os dyn ni'n meddwl am y cyd-destun Cymreig, o leia fel eto gyfeiriodd Corin bore yma, mudiadau fi cynt yn gweithio'n annibynnol ar lawr gwlad o'r gwaelod i fyny, yn fwy yn dod i fod yn bartneriad i'r llywodraeth. Yn bartneriad drwy fod yn ceisio rhoi ar waith rhai o'r strategaethau neu'r ymyreithau sy'n rhan o'r strategaeth iaith genedlaethol, weithiau fel darparwyr ffurfiol o rai o'r ymyreithau hynny. Dyn ni ar yr ochr arall hefyd yn gweld mudiadau sy'n gweld i priodwaith fel eirioli pwyso am newidiadau polisi pellach, a mae hynny yn briodol iawn. Ond ar un pryd, mae yna le parhaol a dal angen y gymdeithas sifil, y mudiadau iaith i ymhel ar gweithgaredd cymdeithasol ehangach na sy'n yn weithgaredd llawr gwlad mwy organig o'r iawn ryw, yn gweithio bosib drwy sefydliadau neu gymdeithasau lleol, megis clybiau chwaraeon ac y blaen. Os dyn ni'n ystyried yn ofalus y cyd-destun presennol, mae yna le falle i ofyn ydyn ni'n taro'r cydbwysedd yn iawn ar draws y 2 elfen yna o ran ymwneud mudiadau iaith a'r ymdrech gyffredinol i sicrhau adfywiad iaith. Eto, yn adleisio be wedodd Colin bore yma, mae'n bosib dadle mae'r model gwaith dyn ni wedi gweld yn datblygu nid yn unig yma yng Nghymru, ond mewn nifer o achosion gwahanol yw bod nifer cynyddol o fudiadau iaith yn gweld y sail yw gweithgaredd yn ymwneud â sicrhau buddsoddiad cyhoeddus i gynnal gweithgaredd. Nawr, dwi ddim am eiliad yn beirniadu y fath yna o ddull gweithredu nag yn galw am ail edrych ar ymrwymiad gwariant cyhoeddus gan y llywodraeth i'r fath yma o weithgaredd. Ond ar yr un pryd fydden ni jyst eisiau awgrymu
bod yna gwestiynau pellach i'w holi o gwmpas hynna, os daw'r nod mewn digwyddiad fel hyn yw ystyried ble mae rhywun yn mynd dros y blynyddoedd neu'r degawdau nesaf. I ba raddau bod y cydbwysedd presennol rhwng y gymdeithas sifil adfywio iaith a'r llywodraeth yn sicrhau digon o annibyniaeth i fudiadau iaith llawr gwlad. I ba raddau yn yr un modd, mae'n drwg da fi bod y cydbwysedd yna yn un sy'n cymell digon o gyfle i ddyfeisio neu arbrofi dulliau newydd, ond hefyd yn sicrhau cyfle neu caniatáu digon o gyfle ar gyfer ymreithau gefnogi'r Gymraeg sy'n gwedd mwy organig yn hytrach na gwedd mwy sefydliadol. Ac golwg yn benodol ar y sefyllfa fan hyn yng Nghymru a beth ni'n gwybod am wariant cyhoeddus dros y blynyddoedd nesaf a'r hyn sy'n debygol fyna, i ba raddau bod y cydbwysedd presennol sydd gyda ni yn un sydd yn sicrhau digon o wytnwch yn y mudiad iaith ehangach. Mae'r hyn i dwi'n gwybod yn gwestiynau anodd, dyn nhw'n gwestiynau hawdd, dyn nhw'n gwestiynau sydd gen i atebion parod ar eu cyfer nhw, ond maen nhw'n rhai dwi'n meddwl y byddai'n talen ni adlewyrchu yn eu cylch. Fe gyfeiriodd Colin yn ei gloi ar hyn, fod yna draddodiad o droi tuag at Catalwnia er enghraifft, o fod yn meddwl a sut gallu defnyddio cyfalaf cymdeithasol o fath gwahanol a cyfalaf economaidd o fath gwahanol i gefnogi ymdrechion adfywio iaith. Dyw hwnna falle ddim wedi bod yn gymaint o draddodiad yng Nghymru am resymau da. Ond mae angen, dwi'n teimlo, ystyried y cwestiwn yma wrth edrych tua'r dyfodol. Felly ni'n ni orffen gyda'r her yna. Diolch.